Tí raibh bhíonn an seo ag léamh chuide dó den nuacht chuine mé teanna caithfí mé an rud seo chursús ríis le cinnte nach mé bheanúir féin. Ag léamh na nuacht a ríis neamh tar éis gur tháinig stress nar inné. Nus na focail nach bhfuil agam agus na focail atá agam. Níl seoimid it céirt nach bhfuil agam mar bheith uafásort. Scaití bhíonn siad agamach ní bhíonn cinnte buathab. Tá, well, Wayne, Hillary Clinton, Florida, North Carolina, agus Ohio, in eile misdócha, freab dúiltaí an na vótóirí the Iirecht Sanders. Tá go leor dhaoine son Sanders ach sílim go bhfuil fatí sorb nach mai an tarachtas aige tuairt faoi Donald Trump má bhuain Trump anam nuachán na bablachtánaach. Tá Donald Trump tar éis farspóir éifeachtacha áil in Florida, Illinois agus North Carolina, rud a chur deireadh le feachtas Marco Rubio, an taon iarthóir ba chosúil a rá cilín céile in Inchin. Tá tacaíoirí Hillary Clinton pléascánta ina dacaíocht. Tá na bhuana í leataíomh chomh nach na góltaí ach is léir agus is rud neamh gnách é seo nach gur beag chuid is mó de na vótóirí Hillary Clinton agus Donald Trump. Siad méid. Tá droch bhlas. Meg checkad ghód an seo gamil is céal. Níl mé cinnte faoi ghórad an áiríre. Tá droch bhlas ag na vótóirí den dá iarthóir seo. Ná tá mé checkad rud eile an seo raglan hagla sé. Níl is agam an déan sé chomh fada le sean bhlas ach droch bhlas go cinnte. No, sin an áit stop mé. Al-Qaeda is an Afric hir. Tá siad I déanna teacht reis, tá teacht an éir in Al-Qaeda. Beidir gur cuimhin leatraint bliant ó hin thug aram na Fraince faoi daingean gainneamhlaí Al-Qaeda in Senegal, or bheith Senegal é? Agus scap
na trodathe sna mucaganí amis sin na checail níos ceann ar a bheith a bheith agam. Agus nachfuil sa bhuclóir ga me leis ceannis. Ach tá me dúch ní chun an dúch agus na cric gainne bheith éictir sa gaiinehloch dar liomsa. Tá mise ag tuairt muc gaineh ortha, muc a gaineh agus don deabhall leis a bhuclóir. Cibé tá na troda a chruinnithe agus ag síne a neice i gconsaí isteach i dailte nua thar trí hír. Le déanaí thug siad faoi ó Stáin Maisiúla in Côte d'Ivoire, Cós de Ábhar Stócha, chun scoth muna tír a ansaí maile le tarasóirí ó níorthar. Agus tá siad a gconsaí na 100,000 ón seanmhanáid, dúirt mé Senegal ach bhí sé in Mali. Chatha mar sin go bhfuil bunáid sanna nua nó chur chuige cogaíocht an nua acu. Ní rah na híospartaí in Côte d'Ivoire ach ag sínteoireacht dúna bulag le gréin nuair a mario iad agus doríd níl agam don na hansaíoirí seo ach tarcaisne. Tá airm very ceá ag tuairt ag tuairt ceann de na what is he? No mid level chur síosamh mar ceann den chomhagríochtaí Al-Qaeda is marthannaí. Sinné. Tá an rúis gahrú policy sa Tíre. Ní lisig dhíine cén fá. Ach tá is ar Washington a chalabrúí anam. Ní léon rud eile le rátha an faoi sin. Tá na Stáit Aontaithe ag cealú rion smachtmhainní ar chúba mar gheall ar an Uachtarán Obama bheith ag dul an sin ar cuairt i gceann támarín rud a chuir in Aontas orm. Cosúil go bhfuil duine dar bannam srís rinne bheasan ag choristeach ar chuairteoachtarach Mheiriceá. Tás agam go rainim ní Barack Obama duine inné ach níor bheith srís rinne bheasan é.
An na rigi alle snagin Atlanta chumach ó chósta herhas vericchio is chasúil gur thug Obama ard lucht chónaíochtaí an cheantar. Bhí is ag teachbán gur raibh frithbheartaíocht sa cheantar agus sinam fá ná oscail siad an cheantar sin dá ghruileáil. Bhí deacrochtaí le déanaí le Baile Ferguson, Missouri, más chríochnaigh maríú fearbacht go neamhphróchaireach bliain ó hinan sin, agus bhuiléir go raibh póilíní an bhaile smacht agus ag marú daoine gorm gan srían. Idir an dálín thug an rialtas federálach rinne siad forógra agus déanú cóantú dócha leis baile agus dá réir tá socrú déanta ag an rialtas agus ag an maile na pólíní agus na cuairteannaí sa bhaile sin chóidú. nó tá súile agam an chóidú mar tá go leor le déanamh acu. Tá naglas chaitliceach a driblóid ríis sa chás seo tá pronsisánaí á gúisimh as cabhair a thabhairt do chreachad dór gréis. Valiant. Níl mise cínte ach sílim gur bé seo an chomhlacht chunspóiteach a d'ardaí praisanaí ghroghaí AIDS chun brábach breise dhéanamh. Bhí frithbheartaíocht fíochmhar in inné. Más í an chomhlacht céanna níl mé cínte agus tá dá réir sin tá an chomhlacht tar éis anchuid dearg chailúint le déanaí thug siad le fios go meach síhrú anaíseach chun líana taobh túrastal síhrú sílim rud chur scarnaí an chomhlacht ag titim chuige fan géad. Fuair Anita Bruckner más trás an dochma bás. Scríobh sí scéalta faoi dhaoine mealta, dhaoine bhí gúnaí mealta. Scéalar be heile ní dóilem mé sin deireadh mar sin agus chríochnaigh mé an chlár seo agus tásúla agam gur bhain sibh tainmh nó tairmh as fiú. Idir an dálín guím lála páric fuamhaise á ribh go léir agus tí chéidir eile a bheith muide caint le chéile slán tamil.